Sou, hello! Am leschte Video hat ech iech gewisen, dass ech e bësse Problemer hat mat de PU-Lager vu Powerflex. Ech hat ganzer 3 Woche laang probéiert déi ze montéieren, am Endeffekt och ouni Erfolleg. Jo, ech hu mech iwwer Instagram iwwer Powerflex opgereegt an déi hu sech tatsächlech bei mir gemellt a mer gesot, dass wann ech weiderhin Problemer hätt, sollt ech mech beim Sales Department mellen, wat ech dunn och gemaach hunn. Dunn hunn si selwer bestätegt, dass et extrem schwéier wier déi Black Series Powerflex anzebauen. Ech kucken ob ech der nach hei zwech hunn. Voilà, also déi Black Series, dat sinn der am Fong fir op d'Streck, op d'Rennstreck, wat jo awer net mäin Zil ass, mee se sinn ebe schwaarz fir dass net esou opfälleg ass an dass de Motor awer nach ëmmer clean bleift. Du hunn déi mer gesot, geet et Iech elo wierklech drëm fir domat Rennstreck ze fueren oder éischter fir dass et original ausgeet? Sot ech mer ëm d'Optik an se sollen awer besser si wéi original. Du hunn déi gesot, ma fäert huelt net einfach déi vun Heritage. Sot ech, ok, keng Ahnung, ech weess net wat dat ass. An du waren déi sou cool an hu mer der einfach gratis zougeschéckt. Ech fannen dat mega cool, also wierklech e Lob u Powerflex, ech hätt dat ni geduet. Instagram wierkt also. Déi gesinn och ganz normal aus. Ech weisen iech se eng Kéier kuerz. Voilà, déi sinn zimmlech steif, mee déi heite ware mat mengem menge spezielle System innerhalb vun, jo, soe mer enger hallwer Stonn waren se verbaut. Natierlech ass dat e kritesche Punkt oder en. E wichtege Punkt, well ouni déi Traverse kann de Motor och net ran. Dat heescht, ech war elo am Fong 3 Woche laang blockéiert bis zu deem haitegen Dag. Elo wëll ech de Motor nach eng Kéier probehalber drasetzen, fir dann ze kucken mat de Längte vu mengen Nylons Stullfleckschläich, fir ze kucken, wou wou kommen ech laanscht, fueren ech vläicht hanne laanscht, fueren ech vir laanscht, dat dat kucken ech elo alles. Voilà, ech hunn och hei schonn de Servomëttelbehälter agebaut mat dem originalen Halter fir d'Killmëttelbehälter. Ech hunn d'Domstriewer eng Kéier probehalber drageluet, fir dass ech herno kucken, ob vläicht eppes am Wee ass oder ob ech net besser hunn, dat enzwousch anescht ze leeën. An hei hunn ech mer en Halter gebaut fir Killmëttelbehälter, baséierend op dem originale Stéck. Bon, dat hënnescht ass nach am Moment e bëssen e Provisorium, einfach mat Aluminiumsplacken hunn ech mer dat zesummegebaut an un déi zwou original Halterunge geschrauft, déi um Dom dru waren. Dat ass och bommefest, stabil. Ech hu mech dozou entscheet, dës Kéier de Motor anzebauen ouni déi viischt Traverse, well ech gemierkt hunn, dass fir alleng de Motor anzebauen, ass dat eng Katastroph, well e muss jo driwwer hiewen an dann hannen op d'Lager opsetzen an dann de Motor vir erofloossen. A sou kann ech de Motor einfach riit erafueren, hannen uschrauwen an dann herno de Motor am Fong ophiewen, dann d'Traverse abauen an dann de Motor herno erëm erofloossen an dann einfach op déi drëtt, den drëtte Verschrauwungspunkt fixéieren. Hei wéi gesot de Servomëttelbehälter am Moment e bësse provisoresch fixéiert, mee ech hu leider keng aner Léisung dofir. Hei ass nämlech en Behälter vun engem Inter BMW ronn, keng Ahnung firwat ronn, ech fannen ob ronn oder eckeg wär mer egal gewiescht, mee den hei ass ganz schwaarz, dezent an en huet ënnen déi genau genau déi Uschlëss déi ech am Fong brauch, déi ech enker Dash 8 an enker Dash 10 fir am Fong meng mäin Adaptersystem op Dash Fittingen ganz op Dash Fittingen Perfekt ugepasst. Déi Fittingen déi sinn, déi gesäit een hei, sinn am Fong déi heiten 90 Grad Wénkel an hannendrun ass nach een 30 Grad Wénkel. Dat ass eng Kéier den, dat hei ass den Zoulaf op d'Lenkgedriff hannen eran a kënnt hei vir erëm eraus. Dat ass dann de Récklaf an de Behälter. Vum Behälter kënnt dann eng Dash 10 Leitung, déi geet vir hinner bis bei d'Ueleg, bis bei d'Servopompel. A vun der Servopompel kënnt dann déi hei Leitung, also dat ass dann erëm déi heite Leitung. Déi hunn déi läit elo einfach hei opgerullt hei, well ech dann net weess, wéi laang déi wäert sinn, mee voilà, esou funktionéiert dat. Hei ass och erëm deen dee Gelenkarm, deen ass erëm dran, fir d'Steierrad mam Lenkgedriff ze verbannen. Ech hunn och elo meng Bremsen agebaut, woubäi ech mat där heiter elo net esou zefridde sinn, well wéi een op der anerer Säit gesäit, ass. De Verschrauwungspunkt fir d'Bremsleitung uewen wéi original mat enger schéiner Schlauf, deen dann hei op de originale Verschraufpunkt geet an hei ass locker Plaz fir d'Untriebswell. Hei, bon, ass am Fong och locker Plaz fir d'Untriebswell, déi leeft herno hei laanscht, also dat hei elo net veréiere loossen, déi leeft herno guer net, ass herno guer net do, mee déi hänkt e bëssen, ech weess net, déi hänkt e bësse blöd an der Géigend ronderëm, well dat eben zwee gläich. Suedele sinn. Dat heescht eng Kéier ass den Ofgang no ënnen an op der anerer Säit ass den Ofgang no uewen. Genau sou mat der Entlüftung. Dat ass hei definitiv net gutt geléist, mee ech gesinn net an elo eng Kéier mech op d'Sich ze maachen no deenen heite Suedele well éischtens wäert ech mech domm an dämlech sichen an fir neier Originaler ze fannen gëtt zimmlech on gëtt eng Saach vun der Onméiglechkeet. Dat heescht all Kéiers wann ech d'Bremsflëssegkeet afëllen oder wiesselen, muss ech deen heiten ausbauen an ëmdréinen, well dat hei ass jo den Entlüftungsnippel an dee muss natierlech ëmmer um héchste Punkt sinn. Op der anerer Säit ass dat wéi gesot kee Problem, do ass en op dëser Säit, also op dëser Plaz, dat heescht den héchste Punkt, kee Problem, mee hei wär en um Déifpunkt an do kënnt natierlech keng Loft eraus, well d'Loft ass bekanntlech uewen. Mee bon, dat ass awer eng bekannte Problematik. Ech sinn do net deen Eenzegen, deen dat esou mécht. Dat heescht, voilà, fir mech elo net elo e Risenopwand. Muss een och oppassen op d'Schaltseeler, déi sinn extreems an de Féiss. Entweder klemmen se herno hei mat der Bremsleitung oder si klemmen um Gedriff oder am Turbo oder esou. Also ech hunn och net déi perfekt Plaz fonnt fir fir déi hinzeleeën, wann een de Motor abaut. Mee ech probéieren et elo mol esou. Vläit gesitt der mech herno fluchen, fuchtelen oder de Motor erëm erauszéien, well ech genau do klemmen an erëm de Buttek muss no vir zéien, fir iwwerhaapt bäizekommen. Mee bon, mol kucken. Hoho! Dat do war elo Top Chrono 16 Minutten. Also domat hätt ech selwer elo net gerechent, mee si scho bësse stolz. Mee bon, ass net fir d'éischt Kéier dass en dran ass, wahrscheinlech net fir d'lescht Kéier dass en eraus ass. Mee ech weess net ob ee dat am Video gesinn huet, mee ech hunn jo d'Traverse herno mam Cric ofgestäipt, eropgedréckt, d'Schrauwen alleguerte fixéiert an dunn eréischt de Motor ofgelooss, fir dass ech déi ganz, dat ganzt Gewiicht hei hannen kann, konnt drop loossen. De Berceau hannen, deen war jo scho fest, dat heescht elo läit de Motor wierklech erëm komplett op der Karosserie, obwuel d'Schrauwen nach net fest sinn, mee vill verréckele kann e souwisou net an et ass jo souwisou net definitiv. Ech ginn elo gären eng Kéier op déi verschidde Punkten an, déi Detailer, firwat dass zum Beispill elo de Killemëttelbehälter hei ass a firwat dass d'Servoleit, Servomëttelbehälter hei ass. Bon, den heiten war einfach well virdrun war e iergendwou hei, dat mécht do absolut kee Sënn. Deen hunn ech éischter hei gesinn. Wou ech elo de Catch-Tank himaachen, dat muss ech nach kucken, mee héchstwahrscheinlech och iergendwou hei an deen Eck. Jo, hei gesi mer elo wéi enk dat ass mat deene blöde Seeler, mee dat kréien ech, déi kréien ech och nach iergendwéi nach erausgefummelt, dass déi hei propper op de Schalttuerm drop kommen. Hei gesäit ee wéi perfekt dass déi Schläi déi Schläich vun der Heizung un der Feierwand drop passen. An hei de Grond firwat dass de Wischwasserbehälter do ass wou en ass, well dat heiten ass den Zoulaf zu der Waasserpompel an dee kënnt genau hei eraus. Dat heescht eng besser Plaz fir den Killmëttelbehälter gëtt et net. Wéi gesot mat den originale Fixatiounen. Hei kënnt och erëm herno dee Kascht eriwwer wou drop steet wéi ee Killmëttel dass dra kënnt. An hei gesäit ee lo schéin den Ofstand vun der Feierwand bis zum Turbo deen do. Hei gesäit een e klengt Stéckchen dovunner, en ass e bësse verstoppt duerch de Krëmmer. Mee voilà, dofir och de Grond firwat dass hei alles mat Hëtzeband ofgedeckt ass. Ech kucke lo eng Kéier wann ech hei d'Umschrift drop maachen. Dat passt do schéi propper do derlaanscht. Obwuel en do nach net richteg drop ass, op der anerer Säit steet en en Zentimeter iwwer, mee dat geet awer do laanscht ouni Problem. Voilà. De Motor kënnt héchstwahrscheinlech nach eemol eraus fir d'Downpipe ze bauen, woufir ech mer iwwregens och schonn de Flansch kaf hunn, nämlech dësen. Dat ass e Flansch vu Powersprint. Wat war et, 80 Millimeter Duerchmiesser an 102 Millimeter Ofstand tëscht de Schrauwen. Da vläit nach eng Kéier zum dem Dash-System. Hei hunn ech elo, also dat ass d'Servopompel, do hunn ech hei, sinn ech hei och mat esou enger, eng Huelschrauf, e Banjo an dann hei den Dash-Adapter. An dat hei ass nach deen, deen ech virdrun gesot hunn, dee laange Schlauch, deen hei opgewéckelt ass, dee kënnt, dee leeft herno hei ënne laanscht, laanscht de Kühler, geet dann op d'Servopompel an dann ënnen, do, dat do ass den Zoulaf vum Tank, dat heescht den Dash 10 Schlauch kënnt hei, hei laanscht, kënnt hei un, gëtt dann duerch d'Pompel befërdert a geet dann vun deem dote Verbinder op d'Lenkgedriff a vum Lenkgedriff de Récklaf an den Tank, deen ech iech virdrun gewisen hunn. Dat ass de komplette Kreeslaf. Dann hei nach eng Kéier d'Problematik mam Filter. Hei gesitt der firwat dass dee perfekt ass, well hei passt quasi de ganze Filter nach eng Kéier ënnendrënner. Dat heescht, kann een dee problemlos lasschrauwen, obwuel hei op der Traverse vum Passat extra eng, jo, ech wëll net soen ausgehielegt, mee et ass schonn e bësse méi flaach do wéint dem Filter. Mee esou kann een dee schéi propper rofschrauwen, drumaachen, Problem geléist. Perfekt Léisung, Bartec, top. Ech kucke lo nach fir hei d'Traverse erëm drun ze kréien, quasi d'Front, dass ech mer mol e bësse Gedanke maachen iwwer d'Halterunge fir den Intercooler an de Kühler. An da kann ech mer och endlech weider Gedanke maache mat der Rouerféierung, wéi vill Duerchmiesser ech brauch, wou ech meng mäi Ladedrucksensor oder mäi Map-Sensor ubauen. Voilà, ech mengen dat wär et gewiescht. Ech weess net ob ech nach e Video maachen. Ech weess net ob ech nach e Video maachen. Ech maache vläicht nach e klenge Video.